Está allí, en el otro lado. Cago en 10, pero... Ana. Nada, ya se... Ya, No sabes dónde bajarse. Ahí la leche que le Así van ahora a... le veo. Chip, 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 chip. Se ha subido a pegar una batida. Toma, ven. Una batida a los pájaros. Y ahora viene toda la Daña al familia. pájaro. No se tirará por ahí, no. Oye. Voy a abrirle por abrirle Mira, trae un plato con un tenedor, le haces clas, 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 clas 2 veces y verás que rápido baja. Ahí la leche, pero tendremos que hacer que subirse allí. Ay, pues mira qué chulo está Me ahí. cago en 10, ahora vendrán todos los... Ese debe ser el azulín. Ah, gracias. Mau, mau. Mira qué chulo está. Pero ¿por dónde cojones se ha subido? Yo digo, como no Sí, se ya no muestra... está. Sí, que está allí. ¿Que no está? Ante la antena. Ahí como... Sí, allí donde la antena está Rubén. Sergio. ¿Qué? Ah, pues, ¿La maripaz que has ido arriba a la claraboya o qué? abrir para ver. No le veo, Ay, tío. pues Pero mírale que está aquí ante la antena. Ya la he llamado. Ya se ha marchado.